Sawadee Tukon and welcome to my channel. My name is Adam and I want to learn how to speak Thai. This week I've learned how to say the time of the day in Thai and some other new phrases. Let's begin. I will first start off with midnight. It is Tiang Kun. Tiang Kun. Then from 1 a.m. onwards, Ti Nung. Ti Nung. Ti Song. Ti Song. Ti Sam. Ti Sam. Ti Si. Ti Si. Ti Ha. Ti Ha. Hok Mong Chao. Hok Mong Chao. Jet Mong Chao. Jet Mong Chao. Pet Mong Chao. Pet Mong Chao. Cao Mong Chao. Cao Mong Chao. Sip Mong Chao. Sip Mong Chao. Sip at Mong Chao. Sip at Mong Chao. 12 noon is Tiang Wan. Tiang Wan. 1 p.m. onwards, Pai Nang Mong. Pai Nang Mong. Pai Song Mong. Pai Song Mong. Pai Sam Mong. Pai Sam Mong. Pai Si Mong. Pai Si Mong. There is also another alternative way of saying 4 p.m. which is actually more common. It is Si Mong Yen. Si Mong Yen. So between Bai Si Mong and Si Mong Yen, I will choose Si Mong Yen. It sounds a little bit easier for me. 5 p.m. Ha Mong Yen. Ha Mong Yen. Hok Mong Yen. Hok Mong Yen. Nâng Tum. Nâng Tum. Song Tum. Song Tum. Sam Tum. Sam Tum. Si Tum. Si Tum. Ha Tum. Ha Tum. Time. Wela. Wela. O'clock. Naliga. Naliga. Alarm clock is Naliga Pluk. Naliga Pluk. Watch is Naliga Kom. Naliga Kom. Minute. Nati. Nati. Second. Vitnati. Vitnati. Half. Krung. Krung. Midday. Tiang Wan. Tiang Wan. Midnight. Tiang Kun. Tiang Kun. Morning. Morning time or morning period. Ton Chao. Ton Chao. Afternoon is Ton Bai. Ton Bai. Evening is Ton Yen. Ton Yen. Late at night is Ton Dek. Tong Dek. Daytime, Glang Wan. Glang Wan. Nighttime, Glang Kun. Glang Kun. How to say what time is it now? ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ is now. It is a combination of ton, which is period or time, and ni is this. กี่โมง is what time. Gi is how many, used when asking about numbers, and mong is o'clock, used to represent time.
แล้ว already ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ It is 7:30 a.m. now ตอนนี้7 โมงครึ่งตอนนี้7 โมงครึ่งตอนนี้ is now 7 โมงครึ่ง is 7:30 a.m. ตอนนี้7 โมงครึ่งครับ What time will the movie start หนังจะเริ่มกี่โมงหนังจะเริ่มกี่โมงหนัง is movie จะ is will เริ่ม start กี่โมง what time หนังจะเริ่มกี่โมงครับ The movie will start at 5 p.m. หนังจะเริ่ม5 โมงเย็นหนังจะเริ่ม5 โมงเย็นหนัง movie จะ will เริ่ม start 5 โมงเย็น5 p.m. หนังจะเริ่ม5 โมงเย็นครับ The movie will start in 15 minutes หนังจะเริ่ม15 นาทีหนังจะเริ่ม15 นาที Again หนัง is movie จะ is will เริ่ม start 15 that's 15 นาที minute หนังจะเริ่ม15 นาทีครับ Let's meet at 2 p.m. เจอกันบ่าย2 โมงเจอกันบ่าย2 โมงเจอกัน is let's meet เจอ is meet กัน is together or each other and บ่าย2 โมง is 2 p.m. เจอกันบ่าย2 โมงครับ How to say 2:35 a.m. in Thai? It is ตี 2:35 นาทีตี 2:35 นาที 6:45 a.m. 6 โมง 45 นาที6 โมง 45 นาที and finally 9:30 p.m. 3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง Let's recap once again. This time I'll just go through the time of the day starting from 1 a.m. till midnight. ตี 1 ตี 1 ตี 2 ตี 2 ตี 3 ตี 3 ตี 4 ตี 4 ตี 5 ตี 5 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า 11 โมงเช้า 11 โมงเช้า เที่ยงวัน เที่ยงวัน บ่าย 1 โมง บ่าย 1 โมง บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็น 4 โมงเย็น 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น 6 โมงเย็น 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม and 12 midnight เที่ยงคืน เที่ยงคืน Alright, that's all I have for this video. Thank you for watching. ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ